Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑнасем, Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем. Зинаида Ивановна Воронова, ҫавӑн пекех Маргарита Яковлевна Павлова. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ куракансем. Нумаях пулмасть эсир Тюмень тӑрӑхӗнче тӗпленнӗ чӑвашсем патне ҫаврӑнса килтӗр. Унта «Диалог культур» ятпа форум иртрӗ. Питӗ пысӑк форум. Шӑпах ун пирки каласа пама ыйтатпӑр эпир сире паян. Сӑмах сире, Маргарита Яковлевна. Тавтапуҫ. Чӑнах та эпир анчах таврӑнтӑмӑр Тюменьтен. Пӗрремӗш хут Тюмень хулинче «Диалог культур» ятпа форум питӗ анлӑ ирттертӗмӗр. Пӗрремӗш пайӗ ҫавра сӗтел тен тӑчӗ. Иккӗмӗш пайӗнче вара тӗрлӗ нацисем хӑйсен тумӗсене кӑтартрӗҫ дефиле. Ҫавӑн пекех ташши, юрри пулчӗ тӗрлӗ халӑхсен. Паллах, унта ачасем те питӗ анлӑн хутшӑнчӗҫ. Ман шутпа, питӗ кӑмӑллӑ, питӗ лайӑх иртрӗ. Пурне те килӗшрӗ пек туйӑнчӗ. Ҫавӑнпа та эпир ну, хавас вот каласа пама куракансене мӗнле эпир унта пысӑк ӗҫ туса килтӗмӗр паян. Мӗнле йышӑнчӗҫ унта тымар янӑ чӑвашсем? Питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ. Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсем вӗсем паянхи кун пилӗкпене яхӑн шутланаҫҫӗ пулсан, вӗсем тӗрлӗ уявсене питӗ ирттерме хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ халь. Вӗсене мухтамалла кӑна Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакан ертӳҫӗсене. Пире чӗнсе илнӗ ҫак форум мероприя... так форум йӗркипе ӗнтӗ Ыркӑмӑллӑх фондӑн ертӳҫи Павлов Алексей Викторович. Вӑл нумаях пулмасть ӗҫлет-ха, ҫапах та питӗ пултаруллӑ каччӑ. Эпир унпа иккӗмӗш уяв ирттеретпӗр ӗнтӗ, ҫавӑнпа та ҫак уява ирттерме кӑмӑл турӑмӑр. Чӑвашсем унта самай пурӑнаҫҫӗ тетӗр-ха эсир. Чӑмӑртанма пултараҫҫӗ. Мӗнпе тӗлӗнтерсе хӑвартӑр? Тӗлӗнтерни пирӗн ӗнтӗ ӗҫлӗ уяв пулнӑ пулсан, малтанах эпир форума хамӑрӑн ҫавра сӗтелпе пуҫларӑмӑр. Ҫавра сӗтелӗн тӗп тӗллевӗ вӑл тӗрлӗ пуҫтарӑннӑ халӑхсен тӗрлӗ тумӗсемпе паллаштарасси. Тумсене паллаштарни кӑна мар, вӗт-ха вӗсене тишкересси пуль-ха. Тишкересси, вӗсене упраса хӑварни. Ҫак ыйтусемпе пирӗн ытларах Тюмень университетӗн профессорӗ Александр Ярков питӗ ӑслӑ, лайӑх калаҫса пачӗ. Унсӑр пуҫне тата эпир вӗт-ха хамӑрпа пӗрле кунта Мари Республикинчи чи паллӑ та пултаруллӑ тӗрӗ ӑстине илсе кайрӑмӑр. Вӑл Ираида Александровна Степанова пулчӗ. Унсӑр пуҫне Мордва Республикинчи Гвоздева Татьяна Николаевнана илсе кайрӑмӑр. Вӑл питӗ пултаруллӑ тӗрӗ ӑсти. Вӑл ӑсталанӑ тумсене, Ираида Александровна ӑсталанӑ тумсене эпир сӳтсе яврӑмӑр. Вӗсем хӑйсем ҫак тумсем пирки каласа пани, тӗрлӗ халӑхпа тӗрлӗ халӑх хушшинче хӑйсем пулса тӗрлӗ ӗҫлӗ мастер-классене ирттерни вӗсемшӗн питӗ пысӑк пуянлӑх пулчӗ тесе шутлатпӑр. А Тюмень халӑхӗ валли ӗнтӗ вӑл эпир кунтан тухса кайнӑ ӑстасемпе пӗрлех Маргарита Яковлевна паха тӗрӗ фабрикин пуянлӑхӗ, тӗрӗ паянхи кун мӗнле вырӑн йышӑннине каласа пани тата тӗрлӗ этнографиллӗ ушкӑнти тумсене эпир мӗнле паян хаклатпӑр тата вӗсемпе эпир мӗнле ӗҫлетпӗр, ҫак ыйтусене ҫӗклерӗмӗр. Ачасене парса хӑварасси, паллах, мӗншӗн тесессӗн пуласлӑхсӑр пирӗн усси ҫук эпир ӗҫлени. Эпир мӗн туни вӑл ачасемшӗн малаллахи пирӗн йӑхсем пирӗн ӗҫе тӑсчӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Несӗлсенчен упраса юлнӑ еткерлӗхе эсир ҫитес ӑрӑва парнелесе хӑварасшӑн. Кӑна эпир ӑнлантӑмӑр. Ӑсталӑх класӗсем пирки тӗплӗнрех каласа парӑр-ха. Мӗн тутартӑр? Ӗҫлеттертӗр-и, ҫӗлеттертӗр-и, тӗрлеттертӗр-и? Ӑсталӑх класӗпе ытларах пирӗн Татьяна Николаевна Гвоздева ӗҫлерӗ. Мордва Республикинчен килнӗ паллӑ тӗрӗҫӗ. Вӑл хӑй. Чӑваш тӗррисене тӗрлесе? Мордва тӗррисене, мордва тӗрри ҫинчи ҫӗвӗсене пӑхса тухрӑмӑр эпир. Эпир халь мӗн тума виҫӗ ӑста тӗл пултӑмӑр ҫак Тюмень ҫӗрӗ ҫинче. Пирӗн ытларахӑшӗ, вот сӑмахран, тума илсен, чӑваш тумне илсен, мордва тумне те илсен, мари тумне те илсен, пӗрпеклӗхсем пирӗн нумай. Пӗрпеклӗхсем питӗ нумай. Пирӗн ҫак тумсем ҫинче вӗсене танлаштарса пӑхни. Орнаменчӗсем вӗт пачах та урӑхла. Тӗррисем хамрӑн чӑваш культурин хӑйӗн евӗрлӗ, мари культурин хӑйне евӗрлӗ. Вот ҫак питӗ интереслӗ пулчӗ. Пӗрпеклӗхсемпе уйрӑмлӑхсене шыранӑ май ӗнтӗ эсир пӗтӗмлетӳсем турӑр. Мӗнлисем? Калас пулать, тӗрӗ вӑл ҫыруллӑ тетпӗр, чӑваш тӗрри, ҫавӑн пек вӗт-ха вӑл пирӗн пуянлӑх тетпӗр. Тӗрӗ вӑл мордвасемшӗн те, ҫармӑссемшӗн те тоже пуянлӑх. И пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтерӗшлӗ вӑл, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем тоже ҫавна каласа пачӗҫ те, и эпир ӑнлантӑмӑр, чӑнах та тӗрӗре халӑхӑн историйӗ пуян историйӗ, кун-ҫулӗ ҫырӑнса юлнӑ. Ҫырӑнса юлнӑ. Но эп хам енчен каласшӑн, паллах, пирӗн мастер-класс ирттерме вӑхӑчӗ сахалрах пулчӗ вот пирӗн хамшӑн. Мӗншӗн тесессӗн Зинаида Ивановна ҫавра сӗтеле ертсе пычӗ, а эпӗ фестивальне ведущий пек ертсе пытӑм. Анчах та эпир мӗн турӑмӑр? Эпир хамрӑн витха пахатӗрӗ тумӗсем нумай илсе кайнӑ. Вӗсене кам тӑхӑнас тенӗ, ачасем те, пысӑккисем те тӑхӑнса фотосесси тума пултарчӗҫ. Ну, кӑсӑкланакансем нумай пулчӗҫ. Кӑсӑкланакансем питӗ нумай пулчӗҫ. Мӗн теҫҫӗ? Мӗн теҫҫӗ? Мӗн интереслентерет вӗсене? Сӑмахран, малтанах пахатерен куравӗ пуҫлансан вӗсен куҫӗсем уҫӑлса карӗҫ мӗн тума? Вӗсем хальхи тум ҫинчи тӗрӗсемпе савӑнса, мӑнаҫланса ҫак тӗрӗсем лартнӑ тумсене тӑхӑнса вӗт-ха утса ҫӳреме пултарчӗҫ. Астӑватӑр тата репетици вӑхӑтӗнче пирӗн хӗрсем пачах та урӑхлатчӗ. Вара халь ӗнтӗ полный курав йӗркелесе ярсан вӗсем хӑйсем ҫине тӗрлӗ Самар тӑрӑхӗнчи, Тутар тӑрӑхӗнчи чӑвашсен, пушкӑрт чӑвашӗсен капӑрлӑхӗсене тӑхӑнсан вӗсем хӑйсене вырӑнне лартрӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем утни те килӗшӳллӗ, калаҫни те килӗшӳллӗ, пӗр-пӗрин ҫине тытни урӑхла. Тытни пачах вӑл йывӑр хушпупа, сурпан сырса, хушпу тӑхӑнса, хӑйсен мӑнаҫлӑ тӗрлӗ шӳлкемисене, яраписене, яркӑчӗсене, тевечӗсене тӑхӑнсан вӗсем пачах та урӑхланса карӗҫ. Ҫак пуянлӑха эпир вӗсен умӗнче кӑтартма пултарни питӗ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Эп ҫавна Иркутск тӑрӑхӗнче те асӑрхарӑм. Байкал ҫинче пулнӑччӗ ведь-ха ҫулла международный фестиваль 10-й этноподиум на Байкале. Унта модельсем тӗрлӗ халӑх тоже наци. Вот иркутскри модельсем вӗсем та казахсем те пур, монголсем те пурччӗ унта хӗрсем. Вӗсем репетицинче тӑхӑнса пӑхнӑ чухне, суйланӑ чухне мӗнле тӑхӑнаҫ, еще утюгласа пӗтермен кӗписе, анчах кӑларнӑ тейӗпӗр ахай. Уже фотографӗсем те ӳкереҫ, хӗрӗсем те хӑйсем уже вот мӗн тӑваҫ, килӗштереҫ. Кунта та вот тӳмите те улшӑнса каяҫҫӗ. Улшӑнса каяҫҫӗ. Сӑнар йышӑнать, артист пек эпсирелланӑ. Ку форумра вара эпир каларӑмӑр, тутарсем пулнӑ терӗмӗр, ҫармӑссем пулнӑ терӗмӗр, и мӑкшӑсемпе ирҫесем. Тата камсем? Тата белоруссем кӑтартрӗҫ хӑйсен тумӗсене, вӗсем юрӑпа, юрӑ урлӑ ӗнтӗ номер пулчӗ. Украинецсем пулчӗҫ. Анчах та маншӑн, ман шутпа, вот чи пахи вӑл, чи интересли ҫак фестивальте пулчӗ. Пӗчӗк ачасем, 3-4 ҫулхи ачасене кашнине тӑхӑнтартнӑ хӑйсен наци костюмне, пӗчӗккеҫ вӗсем ачасем, и хоровод дружбы вӗсем широка страна моя родная юрӑпа юрласа малтан вот ҫавӑ пулчӗ. Туслӑх картийӗпе ҫаврӑннӑ. Карти пулчӗ. Туслӑх карти пулчӗ. Туслӑх картине ачасемпе пуҫлани татах та вӑйлӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн пуласлӑх ачасенче ҫак пысӑк та вӗсене, вӗсем ҫак театр мод теҫҫӗ, театр мод ӗҫлекен Жар птица. Жар птица ятлӑ вот ертӳҫӗсене. Садик ҫумӗнчи вӑл. Садик ҫумӗнчи ачасем вӗсем чӑн-чӑн ҫав тӗрлӗ халӑх тумӗсемпе утса ҫӳресе, хӑйсен тумӗсемпе мӑнаҫланса пирӗн уява илемлетни вӑл. Питӗ хитре пулчӗ. Аякра пурӑнакан йӑхташсене тӑван чӗлхепе пуплеме тен халь йывӑртарах та пуль, анчах та ҫак тӗрӗпе, ҫак илемпе, ҫак капӑрлӑхпа илӗртме пулать тӑван культура патне, ҫапла-и, тымарсем патне таврӑнма пулӑшатӑр эсир ҫакӑн пек пархатарлӑ ӗҫ туса. Тав калас килет ҫакӑншӑн сире, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Паянхи калаҫушӑн тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫакӑнпа хисеплӗ телекуравҫӑсем эпир кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Аса илтеретӗп, пирӗн тӗпелти хӑнасем Зинаида Ивановна Воронова, Маргарита Яковлевна Павлова пулчӗ Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем. Нумаях пулмасть Тюмень тӑрӑхне ҫаврӑнса килнӗ форум пирки каласа пачӗҫ те вӗсем пире. Эфирта тепре тӗл пуличчен.